Pamiarsa, kahanan pandemi sayan nglimbak becik, puniki kacihnayang saking penedunan kasus terkonfirmasi positif COVID-19, sane ngawinang perguruan tinggi sakadi Universitas Udayana pacang ngawit ngamargiang perkuliahan tatap muka, tur digelis kedabdabin mangda samian rencana mamargi antar. Dr. Insinyur I Nyoman Gede Antara maosang, salami pandemi ring jagate unut wantah ngamargiang perkuliahan online sajeroning nepasin panglala COVID-19. Nanging pamargin inucap ngicen wusanan majeng kualitas lulusan. Penedunan PPKM Bali nuju level 3 ngawinang unut merencana nglaksanayang PTM antuk samian pawaras saking pemerintah. Kantos mangkin Universitas Udayana sida sayan negepin pidabdab pembelajaran tatap muka, sakadi negepin sarana miwah prasarana, anggen nambakin panglala COVID-19. Kawewehin taler dosen wiadin mahasiswa kapatutang sampun molihang vaksin jangkep sane kacihnayang malarapan aplikasi Peduli Lindungi. Prasarat inucap wantah matetujon antuk nambakin COVID-19 nglimbak ring pakuliahan. PPKM level 3 itu memungkinkan bagi kita untuk melakukan PTM terbatas. Jadi kira-kira kita akan segera melakukan perkuliahan tatap muka terbatas dengan melakukan persiapan-persiapan sesuai dengan edaran dari Kementerian dan Jakarta sebagai referensi kami. Kami sekarang sedang menyiapkan segala sesuatunya sehingga PTM terbatas itu bisa segera dilakukan. Kaaptiang samian angga prasida maprakanti becik ring sajeroning nampenin pandemi puniki mangda COVID-19 digelis makaon. Ratna, Bali TV.